Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media mumva top 10 ya oyimba otchuka akuno ku Malawi amene akulandira ndalama zonyenyeka inde zomvetsa chisoni pa platform ino ya YouTube. Mumva ndalama zimene oyimba aliyense mu mndandanda akupeza kuchokera pa namba 10 amene akuchitirako bwino poyerekeza ndi anzake amene ali mu mndandanda mpaka pa namba 1 pamene pali munthu oyimba kutchuka amene zamuvutiratu ndi mukhale pompo kuti mumve kuti kodi amene zikumvuta kwambiri akupeza ndalama zingati mukayerekeza ndi zimene inu yonse mumapeza. Tikupemphani kuti musaseke mukamva mmene uyu ali pa namba 1 akupezera. Komanso china chofunika kuti mukhale mukudziwa nchokuti oyimba alinso zina zodalira popanga ndalama. Koma pano tikukamba nkhani ya pano pa YouTube. Tinene kuti tigwiritsa ntchito makina amene amaunika ndalama zimene channel ina iliyonse pa YouTube ikupeza pa mwezi kapena pa chaka. Ndiye mukafuna kugenda musagende ife, koma mwina mungoyamba kumakaonera nyimbo zakatswiriwa pafupi kuti mwina zinthu zisinthe. Tisanakupatsireni top 10 ya oyimba akuluakulu otchuka amene zinthu zikuwavuta pa YouTube akulandira ndalama zomvetsa chisoni. Masiku apitawa tinaona oyimba akukakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ku nyumba ya boma, komwe kunalinso mwambo opereka ndalama kwa oyimba amene achita bwino kwambiri ndi bungwe lija la Kosoma. Mwa oyimbawa amene anachita bwino kwambiri ndi Eli Njuchi komanso Dremo amene analandira 23 million kwacha aliyense. Ndiye bwanji mutilole kuti tisanaone oyimba otchuka amene sakusangalala pano pa YouTube. Tiyeni tingoona kaye ndalama zimene awo amene adalandira ndalama zochuluka kwambiri kuchokera ku Kosoma akupeza pa platform ino ya YouTube. Tiyambe ndi Eli Njuchi. Eli Njuchi ali ndi ma subscribers pa YouTube channel yake 152,000 ndipo iyeyu anajoina YouTube pa 6 December mchaka cha 2019 ndipo pofika lero anayika pa channel imeneyi ma video okwana 43 ndipo tikawerengetsera ma views ake wonse kuchokera pamene anatsegula channel imeneyi mpaka nakufika pamene tikupanga video imeneyi ma views ake wonse ndi 39.7 million. Ndipo tikaunika pa makina amenewa zikuoneka kuti Eli Njuchi pakali pano akupanga ndalama zosachepera $6,600 zimene zili ndi ndalama zija za mdziko la America zimene tikazisintha makwacha akuno kwathu ku Malawi zikukwana 11.4 million kwacha pa mwezi kuchokera pa YouTube. Nzaka amene anatenganso ndalama zokwana 23 million kuchokera ku Kosoma, Dremo, iyeyu pa YouTube ali ndi ma subscribers 183,000. Dremo anajoina YouTube pa 9 March mchaka cha 2021 ndipo iyeyu pofika lero anapanga upload pa channel imeneyi ma video okwana 42 ndipo tikaonkhetsera ma views ake wonse kuchokera pamene anatsegula channel imeneyi mpaka nakufika lero akwana 41.5 million. Ndipo tikaunika pa makina athu zikuonetsa kuti Dremo akupanga ndalama yosachepera $1,900 za ku America pa mwezi zimene tikazisintha kwathu kuno ku Malawi zikukwana 3.2 million kwacha pa mwezi. Umutu timangodutsa kuti tikhale ndi chithunzithunzi kuti oyimba ena ku Malawi konkuno akupanga ndalama zingati pa mwezi kuchokera pano pa YouTube. Mukafuna kuti tidzakupatseni top 10 ya oyimba amene akupanga ndalama zambiri pa YouTube kuno kwathu ku Malawi, tiyankhuleni mu comment section ndipo ife tidzakupangirani video imeneyo. Pano tsopano tiyeni tibwerere ku nkhani yathu ya lero tione top 10 ya oyimba akuluakulu otchuka amene akupeza ndalama zomvetsa chisoni kwambiri pano pa YouTube. Tiyambe ndi pa namba 10. Pa namba 10 pali nkhalakale pa nkhani ya zoyimbayimba ameneyu ndi Skefa Chimoto. Ngakhale Skefa Chimoto ndi nkhalakale pa nkhani ya zoyimbayimba kuno kwathu ku Malawi, koma iyeyu anapanga join YouTube pa 28 February mchaka cha 2023 ndipo pofika pano iyeyu ali ndi ma subscribers okwana 33,900. Mavideo amene waika pa channel yake kuchokera pa 28 February kufika lero ndi mavideo atatu enieni. Ndipo tikawerengetsera ma views ake wonse kuyambira pamene anatsegula channel imeneyi mpaka nakufika lero ndi 4.8 million views. Ndipo ndalama imene akupeza Skefa Chimoto ndi yosachepera $104 za ku America. Ndalama imene itu tikayisintha kuyika mmakwacha akuno kwathu ku Malawi ndi 180,000 kwacha. Kuchoka pa namba 10 tifike pa namba 9. Pa namba 9 pali Gwamba. Dzina la Gwamba silofunika kuchita kuyika address kuti mumudziwe chifukwa iyeyu ndi mmodzi mwa oyimba otchuka kwambiri kuno kwathu ku Malawi. Gwamba anajoina YouTube pa 16 February chaka cha 2019
ndipo iyeyu channel yake ali ndi ma subscribers okwana 60.3,000 ndipo pofika lero iyeyu anapanga upload ma video okwana 35 ndipo tikawerengetsera ma views ake onse kuchokera pamene adatsegula channel imene mu 2019 kufika lero ndi 10.7 million views ndipo tikaunika pamakina athu ndalama imene akupanga gwamba pamwezi pakali pano ndiyosachepera $84 za ku America. Ndalama imene itu tikayisintha kuyika mmakwacha kuno kwathu ku Malawi tiona kuti kukwana 145,000 kwacha. Ndiye mungoganiza kuti gwamba akupeza 145,000 kwacha pamwezi kuchokera ku YouTube. Khalani pompo chifukwa tiona kuti pa number 1 mumva zinthu. Tifike pa number 8. Pa number 8 pali Maselba, mkulu amene adachita event yake ikulu kwambiri mu mzinda wa Lilongwe kumene kunabweranso akatswiri ngakhale ochokera mayiko akunja, unali mwambo wapamwamba kwambiri. Iyeyu anapanga join YouTube pa 4 April mchaka cha 2016 ndipo iyeyu channel yake ili ndi ma subscribers okwana 42,100. Mavideo amene adayika pa channel imeneyi kuyambira pamene adatsegula channel iyi kufika pano alipo mavideo 23 ndipo tikawerengetsera ma views ake onse kuchokera pa chiyambi mpaka na kufika pano ndi 8 million views. Koma tikaona ndalama imene akupeza pakali pano Maselba kuchokera ku YouTube ndi ndalama yosachepera $83 za ku America, zimene tikazisintha kuzika mmakwacha kuno kwathu ku Malawi ndi ndalama yokwana 143,000 kwacha. Tikupitirabe kutsetsereka pano tsopano tifike pa number 7. Pa number 7 palinso nkhalakale kwambiri pa nkhani ya zoyimbayimba ameneyu ndi Dan Lu. Dan Lu adayamba kuimba kalekale koma pa YouTube anapanga join mchaka cha 2017 apano ndi pa 25 April ndipo tikaona channel ya Dan Lu ili ndi ma subscribers okwana 38,700 ndipo mavideo amene adapanga upload kuchokera pa chiyambi mpaka na kufika pano ndi mavideo 44. Tikaonkhetsera ma views ake onse kuyambira pa chiyambi mpaka na kufika lero tikupanga video imeneyi, ma views ake onse ndi 7.6 million ndipo ndalama imene akupanga Dan Lu kuchokera pa YouTube pa mwezi ndiyosachepera $49 za ku America, zimene tikazisintha mmakwacha kuno kwathu ku Malawi zikukwana 84,000 kwacha. Tikutsetserekabe pano tsopano tili pa number 6. Pa number 6 pali Wikise. Wikise anajoina YouTube pa 15 July mchaka cha 2019 ndipo iyeyu ali ndi ma subscribers okwana 57,300. Mavideo amene adapanga upload Wikise ndi 156 ndipo tikaona ma views ake onse amavideo yake onse pa channel imeneyi akukwana 8.5 million. Komano tikaona ndalama imene akupeza Wikise pa mwezi pakali pano ndi ndalama yosachepera $45 za ku America, ndi tikayisintha ndalama imeneyi ikukwana 77,000 kwacha. Tikutsetserekabe pano tsopano tili pa number 5. Pa number 5 pali mmodzi mwa akatswiri amene amapereka chidwi kwa anthu ochuluka. Uyu ndi Lawi. Inde Lawi yemweyu mukumudziwayo ali pa number 5 pa oyimba amene akupeza ndalama zomvetsa chisoni kwambiri pa platform imeneyi, platform ya YouTube. Iyeyu anapanga join YouTube pa 5 December mchaka cha 2011 ndipo pofika lero ali ndi ma subscribers okwana 10,100. Iyeyu wapanga upload ma video okwana 29 pofika lero ndipo tikaonkhetsera ma views ake onse kuyambira mu 2011 mpaka na kufika pano ma views ake akukwana 822,724. Ndiye tangoganizani oyimba wamkulu ngati Lawi amene wakhala ndithu akuimba kwa nthawi yayitali pa YouTube wakhalapo kuchokera 2011 mpaka na kufika lero, koma ma views ake onse ama video 29 amene adapanga upload sakukwana ngakhale 1 million. Iyo ndi nkhani ya tsiku lina, koma pano tikambeza ndalama zimene channel ya Lawi ikupanga pa mwezi. Lawi akupeza $21 za ku America pa mwezi, zimene tikasintha mmakwacha kuno kwathu ku Malawi ndi 36,000 kwacha. Pano tsopano tisesereke kufika pa number 4. Pa number 4 pali mkulu amene dzina lake lakhala mkamwa mwa anthu ochuluka kwa nthawi yayitali, komanso iyeyu waimba ndi oyimba ambiri otchuka pa dziko lapansi. Ameneyu ndi Tay-Green. Tay-Green anapanga join YouTube pa 17 August mchaka cha 2014 ndipo channel ya Tay-Green ili ndi ma subscribers okwana 32,200. Iyeyu pofika lero adapanga upload ma video okwana 21 ndipo tikawerengetsera ma views ake onse kuchokera mu 2014 mpaka na kufika lero onse akukwana 3.7 million. Ndipo ndalama imene akupeza Tay-Green ndiyosachepera $20
za ku America zimene tikazisintha m'makwacha kuno kwathu ku Malawi ndi 34,000 kwacha. Pano tsopano tili pa namba 3. Pa namba 3 pali Tuno, mtsikana waluso kwambiri, ndipo nkhani imeneyo siyochita kukambirana, aliyense amadziwa kuti Tuno ndi katswiri ndithu. Iyeyu anajoyina YouTube pa 2 Oktoba mchaka cha 2020, ndipo channel yake ili ndi ma subscribers okwana 16,900. Pofika lero adapanga upload ma video okwana 31, ndipo tikaonkhetsera ma views ama video yake wonse kufika lero ndi 1.8 million views. Komatu ndalama imene akupanga Tuno pamwezi pakali pano ndi $20 ya ku America, imene tikayisintha m'makwacha ndi 34,000 kwacha. Kuchoka pa namba 3 tifike pa namba 2. Pa namba 2 pali chiphadzuwa cha Malawi, Zani Chale. Iyi ndi imwe mukundziwayo. Zani Chale wakhala pa YouTube kwa nthawi yayitali, chifukwa iyeyu anajoyina YouTube pa 22 November mchaka cha 2011, ndipo iyeyu channel yake ili ndi ma subscribers okwana 9,700, ndipo mavideo amene wakhala akupanga upload yeyo pofika lero ndi 16, ndipo tikawerengetsera ma views ake wonse kuyambira pamene adalowa pa YouTube mpaka na kufika pano ndi 812,305. nayenso ma views ake sakufika ngakhale 1 million, ngakhale wayimba pa ma collaboration ndi oyimba otchuka akunja ngati Pato Ranking ndi wena. Ndalama imene Zani Chale akupeza pa mwezi ndi $6 za ku America, zimene tikazika m'makwacha kuno kwathu ku Malawi ndi 10,000 kwacha enieni. Pano tsopano tifike kwa oyimba otchuka kwambiri wakuno ku Malawi amene zamuvutiratu kuposa oyimba wina aliyense pofika lero. Ameneyu ndi Janta. Janta ndi mmodzi mwa akatswiri otchuka oyimba aluso amene akhala kuyimba kwa nthawi yayitali. Wayimbapo ndi oyimba akuluakulu kuno kwathu ku Malawi, komanso ndi producer amene wakhala kupanga production ya nyimbo zikuluzikulu kuno kwathu ku Malawi. Janta anajoyina YouTube pa 21 March mchaka cha 2014. Iyeyu channel yake pakali pano ili ndi ma subscribers okwana 12,600, ndipo ali ndi ma video 14 pa channel imeneyi. Tikaonkhetsera ma views yake wonse kuchokera 2014 mpaka na kufika pano ndi 2.5 million views. Komatu iyeyu pakali pano sakupeza ngakhale $1, chifukwa tikaona pamakina amenewa pakuonetsa kuti channel yake ikupeza 000, zimene zikusonyeza kuti Janta sakupeza inde ngakhale $1 kuchokera ku YouTube. Amalawi tiye tizitolereni, tizipanga sapoti oyimba athu, chifukwa ndalama zimene amapeza akuluakulu amenewa zimatengeranso ma views amene anthu akuonera. Inu mukaonera video yawo oyimba amenewa amatha kumapezapo kanga chepe. Tiye tipangeni sapoti kuthandiza ma channel awo, chifukwa oyimba onse tiye tachula pa ndandanda umenewu soyimba amasewera, soyimba wamba. Ngati mmasangalala zochitika pano pa Factory 265 Media YouTube channel, pangani subscribe kuti tiziyendera limodzi, komanso musawala kupanga like ngakhalenso kupanga comment. Tiwuzeni kuti mufuna titaunikanso mbali iti, kaya mufuna kuti tikupatseni top 10 ya oyimba amene akuchita bwino kwambiri pano pa YouTube, tikupatsirani, chifukwa channel ndi yanu. Mutiyankhula ku comment section. Pitizani kuonera zina zotsatira pano pa Factory 265 Media.